Amen. Halleluiah. An hun man ciangah an a lim mahmah ni di cia gilkial sang mahmah di maw? Nai khat sung bang, nai khat sung maw thu i gen kei leh gilkial lo pi an nek pen. Ong pia kheten maw, deihsakna tang piak hi tam ne zo lo di cia maw? Ei tua i cia gilkial ngak kawm ni maw tuni. Le Kha Siangtho makaih dandan ci nei lungdam ei le. Ina tuni na tu teng pen bel ka lungsim a bel i gen nop di bel tam mahmah zel mah hi cianga. Ina thulu mah tawh thulu thumang hi ning ina Lai Siangtho ina bang hang ina Samaria mihoih pa na ci hiam ci maw? Tua thulu khat kikum ding, tua khit ciangin a nihna ah, David kumpipa pen bang hang Topan ka lungtuak ka nasempa ci hiam ci maw? Tua thu nihna. Ciang a thumna ah singlamteh phung dong a zui Jesu le Mary tangthu bang hang ina singlamteh phung zui a khang tangthu kilumlotna hi thu thum maw? Tua teng kikum ni ina hoihtakin no zong na ngaihsak un la mate. Ina tua le khangnote maw? Pasian ina mihoih a cih ding a ut kua teng na ut uh hia, i ut hia? A utte khut lam vua le Pasian mihoih ci utte. Tua i cianga Pasian in bang hanga hih Samaria mihoih pa pen mihoih na ci hiam ci thu gen ding maw? Hoihtakin na ngaihsak vua le tua le ei pen Pasian in mihoih a san khat pen mihoih khat pen bel na khempeuh maw tawh i thusim i thuthuk ahi zong na khempeuh i neihsa i lamsa hong kepsak hong cinsak dei zong maw tawh i nekpih dawnpih dei zong pen mihoihte a di kiphal maw mihingten zong. Tua i cia Pasian in mihoih hong ci peuh le Pasian munah mihoih i hih nak le pen hih leitung nate khempeuh pen bel ei a dia ngetnget kul lo Topan tuate zong hong zeksak ngiat ding hi ci maw tua a masan gen nuam ngina. Ina tua Samaria mihoih pa i tangthu maw tawh Luka lian 10 a neu 25, 37 hi tanga hi tang suaksak leu ci vekin simkhawm nin maw? I vekin simkhawm ni maw? Jesu a ze-et dingin thukham hilh siate khat hong pai, Sia aw, nuntak tawntungna ka ngah theih nadingin bang sem ding ka hi hiam, ci-in a dong hi, ci. Tua tawm hi khat gen pak ning e. Nuntak tawntung ngah theih nading i siapa in gengenna, vantung gam tun nading bek hi lo, leitung ah zong i sep ding om a ci maw. I siapa in gen dek tua khat ngaihsun pangin inah. Ai, a ban a pai ni leh. Jesu in thukham sungah bang kigelh a bang sim na hi hiam a ci hi. Amah in na Topa Pasian na lungsim khempeuh, na nuntakna khempeuh, na hatna khempeuh le na pilna khempeuh tawh na it inla, nangmah na ki-it bangin na vengte na it in, ci-in kigelh hi, ci-in a dawng hi, ci. Tua ciang Pasian nuntak tawntungna ngah theih nading hi kizom a pen, en pen, bang a le hi tengah Lai Siangtho genna pen, i hatna khempeuh tawh maw tawh, sum le pai bek piakhia ding hi lo, Pasian phat a diang ding bek hi lo. Dena i Samaria pa tangthu gen to diang, tuni a bang Pu Kham kiang ka va sepna uh zong maw tawh, hihte pen thatang tawh sep a kulna mun ah zong maw tawh, sem ding. Tua pen tangthu den a kigen, a gen sawh tuni na a va sem khin ung hiah, Samaria nu, mihoih maw, nupi tengah na va leng khin ung inah. Ciang ah. Amah in na Topa Pasian na lung, oh, hih sim khin nang e. Tua ciangin Jesu in na dawn na man mahmah hi. Tua bangin gamta lecin nuntak tawntungna na ngah ding hi, a ci hi. Ahi zongin thukham hilh siapa amah kitangsak nuam ahih manin Jesu kiangah, ka vengte i cih kuate ahi hiam, ci-in a dong hi. Jesu in dawnga Jerusalem panin Jericho khua-ah mi khat paisuk a, lamkalah migilote in na suam a, a neih khempeuh laksakin a satgawp khit ciangin nusia uh a, a si dektak sa-in a paisan uh hi. Tua laitakin siampi khat tua lampi tawnin hong paisuk a, amah a muh ciangin lamnawl lamtawnin a paisan hi ci. Tua hi tangah siampi khat a cihna khat gen pak nin maw. Tulai pau le pen Pasian nasempa sa i cihte hi di maw. Inah hih siampipa, hih Pasian nasempa in pen hih miliam a kisat gawmpa kisuampa pen na paisan hi ci maw. Tangah khat na ciamteh ninah tua laitakin siampi khat, a ban pai ni. Tua ciangin Levi mi khat zong tua mah bangin hong pai a, amah a muh ciangin lamnawl lamtawnin a paisan leuleu hi. Levi mi cihte pen Lai Siangtho sungah pen siampi nam Levi gui mate siapa. Levi mite pen siampi nam le, siampi namte maw guite. Gentehna bang kei bang hileh ka pa pen pastor sem mate. Pastor te mi tuai a suan lakhakte ci ni maw. En, deih dandan in no suangsuak dandan in na khion la Pasian nasem guite maw ma pen. Siampi nam mah maw, siampite mah. Ahi zongin Samaria mi khualzin khat tua lai mun hong tungin a liampa a muh ciangin hehpihhuai a sa hi, sa a. A kiangah va pai-in a liammate sathau le lenggahzu a nuhsak khit ciangin a tunsak hi. Tua ciangin a la tungah tuangsak a, zintun inn khatah paipihin tua lai-ah a koih hi. A zingsang ciangin zintun inn neipa kiang sumpek nih pia a, hih mipa limtakin na khoi in, na beina dang khempeuh kong pek kik ciangin kong loh ding hi, ci hi. Hih mihing thumte sung panin a kisuampa adingin a koi pen a vengpa hi dingin na um hiam, a ci hi. Amah in a hehpihpa hi ding hi, a ci hi. Tua ciangin Jesu in ama kiangah, nang zong pai inla, tua bangmahin gamta in, a ci hi. Amaute a pai laitakun khua khatah Jesu banga na khua lo, hi kei tua hi ciang hi non, kei tua ciang hi na hi na dai sim na ciang maw. Hih tengah bang gen nuam ka hiam cih leh, hih a kisuam mipa pen, hih a kisuam mipa pen tua siampipa in na na khoi lo, na kem lo maw taw. Tua hi ciang na kem lo ciang Levi mipa tua siampi namte mah na pai leuleu, tua na nawl khin leuleu ci. Tua ciangah hih mi sumbawlpa ai dia, Samaria mipa mate, tua pan a muh ciangah hih a liampa pen tawm ci ai ve. Tawm inah a liangah pongiat ci ama thatang tawh maw. Tun nu cin bang hileh pen a thang tawh sem takpi mate. A thu beka gen lo maw taw. A thatang tawh pukham kem mate, amah zong Lai Siangtho gen Samaria numei mah bang hi pah maw. Inah a thatang tawh sem ngiat. Inah tua ciah a neihsa sum bei lai ci mate. Inah mi maipha zong inah mi inn zin tun ding cih khawng pen mi Zogamah a zinzin ten thei in cin maw taw. Mi zin zon cih khawng a bah hi lo maw taw. Ama ading zong hi lo man zin tun na di zonsak lailai inah, maizumna dai thuak a maw taw, a zin tun na di donsak inah a sum bei lai, a hun pia lai, a thatang kiseng lai maw taw. Tua hi ciangah Lai Siangtho in hih Lai Siangtho ka sim cia bang lung ngaingai ka hiam cih leh, ken nidanga pen ka pianthak ma a, ka pianthak ma le Lai Siangtho ka simsim ma pen mi pasa khong i sep leh Pasian inah thupi sa lo kei ding mate. Pasian lungkim kei ding. Gentehna ko bang, ko dap limante bat cin hi maw. Ei zong thungen makai khong hi kei, makai khong ka sep leh Pasian a lungdam lo kei ding ngaihsun ngiat. Ka ngaihsun ngiat takpi e. Nidang ka pianthak ma limlim maw. Tua cianginah ka pianthak khit cianginah pen hih Lai Siangtho ka simsim cia aw, hih panmun le i min le i zate na Pasian a lungdamsak hi lo maw taw. Lai Siangtho inah hehpih ding, it ding a cihte maw taw. A it a, i kep a, i khoi a ahih leh bek gentehna bang kei bang thungen makai min thungen ngen ming ci. Ahi zong thu bel ngen ngen bilbel maw taw biakinn ah. Ahi hangin hih bang kep khat khoi khat kul maw taw. Khat tun pukham bang bel siang gen ka lungsim a omna sawt lo mahmah e. Pau khia thei lo, sem khia thei lo, kalsuan khia thei lo maw. Cianga aw nidanga pen khaikhai zong ma pate zong tun pen ei bang ci ei Pasian nasem cia, sia sian pu ci dan le sung le pua maw taw. A pualam beka zong sem ding lo, sung zong sem ding. I thatang zong sem ding, i sum zong i bei le zong bei ding maw taw. Tua dana pen ka lungsim omna sawt in a khaikhai bang hi cianga piang lopi. Ei mission pawlpi cianga lawmte tawh nupi teng kaikhawm ngeingei ni maw taw. Inah Pasian inah ei mi hoih ang cih ding. Ei Pasian maipha zongzong a hoih ding zong ki-ut. Pasian zong mi hoih ang cih leng ki-ut mate. Tua hi leh en bang hiam i sep ding? Siapa cih dan a, takpi e, nupite pen piakkhiat nading neih lohpi zong ci, a man linlian. Piak ding, mi huh ding, piak ding, i tu, tua tawh tua ci leh, tun zong den lawmte nupite gen ning in ah, a hiang a min gen khe kei ning in ah, mi khat tungah Pasian na seppih ding a, thu ngetpih ding a, an vak nget ding, sai a paipih ding ka lungsim ah suak maw. Mi pen, mi khat pen Pasian thu i genpih ding leh amau level tawh kituak a i tonpih kul e. Amau a sensang pian leh amau sensangna tawh kituak i sum i pai bei kul maw taw. Ei bangmah hi leh ei bangmah khat a an khing keu khat i kholh tawh maw taw, i nik lui puan lui khat i nai kilak tawh thu kigen phei e. Mi a level a san pian leh amau dandan kipai dih ciang a, sum pen a kisam ngiat maw taw, i nuntakna sung maw, Pasian na i sep theih nading a. Tua hi ciang a pen tun hih Levi mipa pen, aw hi lo, hih Samaria mi hoih pa pen, Lai Siangtho sung amah pen a pawlpi sungah zong panmun nei, upa zong kici lo mate. Khangno makai zong ci a kiatnam lopi mate. A hiang Lai Siangtho in mi hoih cia, leitung a bei dong pen bel hih pa tangthu pen a kigen den dih ta mate. Tua hi ciang a pen, tun khangnote zong pen thupi mahmah mate. Hih tangah zong a diakdiak in khangnote nupi hun ah hong pai no pen, hih nupite nong kikhop ciang zong, en nupite in zong music nong tumsak uh, media khong le sang kipah tawitawi kha zo lo ding mate. A hiang a no zong pen na thatang uh bei mate, na hun uh bei, laisimna na sep zong gim ding maw. A hiang tua na hun na piakna pen Pasian in ah note zong mi hoih mate, Samaria mi hoih bang mu hi a ci nuam hi ngei maw. Khangnote zong Topan thupha hong pia ngiat ta hen aw maw, thupi thei lo ci maw boite. Na lawm na gualte zong zawn lai un ah, khangno tengah dim zihziat din zawn lai un maw. Tua kipan nupi hoih papi hoih kisin hi uh ci no zong maw. Tua hi ciangin ah i nuntakna sungah pen, ka gen theih zel mah bangin ah panmun i neih ciang, gentehna bang, i sia mah peuh i suah ciang a, ei pen Pasian in ah, hi ka nasem nu, ka nasem pa hong ci kei ding na sa ka pianthak ma maw, na na hi vet lo. Lai Siangtho pen sim ding thupi sa ngiat ding maw, kuamah khempeuh Lai Siangtho sim ngiat ni. Lai Siangtho sim le a khiatna zong khatvei zong kithei kei ta maw. Lum letlet, lum letlet. Hia, a patna panin ah Piancil panin Mangmuh dong lum letlet, lum letlet le. Topa hong hopih in cici le, Topan a thusimte maw taw, hih i a deihna khiatna cihte pen hong hilh ding maw taw. Tua hi ciangah kua kua na i siapa cih dan a hun nunung lua ta mate. Tu hun ciangah pen mi zaknop dia thu kigen maw. A tamzaw mi zaknop dia thu kigen ahih ciangah, eite pen bel i zakna bek tawh hi lo ding, i simna i muhna Topa hopihna tawh kalsuan ngiat ding maw taw. Siapa gen dan mah in ah, Philadelphia te ci maw, tua pawlpi dan a, eite tung pan a Topa in ah pawlpi hoih, Samaria mi hoih nu, mi hoih pa, ka nasemte maw taw, Samaria mi hoih bang ka nasem pawlpite maw taw, mission a veite maw taw, hih dan a kephuai a kul a zawng tun hih damlohna, hih cinapa damlohna pen tu lai dan hi leh pen a dam lo taktak zong na hi thei maw taw. Ahih kei leh nupa kikal cidam lo maw taw, hehnep kul a, biakinn tut kul a, eimah man va pai ding a, mi nupa kikal dam lo a biakinn tung zo lote, hih Samaria mi hoih pa mah biakinn tung ding, i datsi bei a maw taw, i mawtaw man zong, sum zong bei ngam mai ding maw taw, itna veina mah tawh, kua biakinn tung lo hiam ci a, hih in ah a dam nading mi in ah a koih mah bang biakinn, i pawlpi mite biakinn tun lote tun a maw taw, ciang nu le pa, innkuan sung a dam lote mate, tuate zong a kul le i sum le pai bei a an khawng nekpih, holim kuppih mate, hih Samaria mi hoih bang i sum i paite bei, i hun bei, i datsi man bei in ah maw taw, tua dan a hih leng pen eite pen sia sia mah i sep pah luang pen eite khempeuh Topan ka mi hoih nu, ka mi hoih pa hong ci hi ci, tua hong gen ngiat hi ngei. In ah tua ding ngiat ciang Topan ah i mimal, i pawlpi maw, thupha hong pia ngiat ta hen aw. In ah Pasian mi hoih cih pen panmun le min le za hi lo maw. Tua gen nuam a ngei. In ah tua ciangin ah David kumpipa pen bang hangin ah Pasian in ah ka lungtuak nasem pa ci hiam cih maw taw, i zakzak ngei sa hi hangin ah Topan kei hong lahna, Kha Siangtho hong lahna tawh kisai in ah maw, tua tawm khat kikum ni in ah, Samuel masa a lian 16, 18, 22, 3 dong maw, 16 pan tua hong suaksak kik uh leh. 16na pan. Bang hanga Pasian lungtuak nasem a kicihna maw, hih kan khe nei pan kikum ni maw. Tu-in na mai-ah a om nasemte in lai-a lasakna a tumsiam mi khat a zom nadingin ka Topa un na nasemte thu pia-in Pasian hong sawl kha gilo na tungah hong tun ciangin amah in tua hong tum dinga, tua ciangin na ci hong dam ding hi, a ci uh hi. Tua ahi ciangin Saul in a nasemte kiangah limtakin a tum theih khat kei hong zong unla, ka kiangah amah hong paipih un, a ci hi. Tangvalte khat in dawngin, en un, Bethel mi Jesse tapa a tumsiam, a thahat, a galhang, mi thugen a siam, a om nuam mi khat ka mu a, Topa in amah a ompih mi khat ahi hi, a ci hi. Tua ahih ciangin Saul in Jesse kiangah kamtaite sawl a, na tapa David tuute tawh a ompa kei kiangah hong sawl in, a ci hi. Tua ciangin Jesse in anlum lenggahzu savun thawl khat le keelno khat a puak ding la khat la-in Saul kiangah tuate a tapa a puaksak hi. Khawlphot nei ciangah maw, hih tangah ka gen nop napi pen in ta i zakzak sa mah maina. Hih Saul kumpipa pen ama sungah Kha Siangtho Topan la khit ciang kha nin lut mah tawh, kha gilo hong lut cianga, kha nin lut ci ziau nei mah tawh, hong dam lo, a lungsim a kha hong dam lo inah, a nasemten pen hih David kumpipa pen, David pen mah tawh, lasak siam, a tum siam, tua pa hi leh pen nang na natna pan dam ding cih ciangah, a nasemte sawlin a pa Jesse ci maw, Jesse kiangah pen na tapa hong paisak in ci-a a sawl. A sawl ciangah Jesse inah pen a tapa pen tulai pau dan hi leh pum paisak lo mah tawh, pum paisak lo inah ama neihsa mahmah tawh mah tawh, ama neihsa mahmah tawh anlum lenggahzu savun thawl khat, keelnote la tawh mah tawh, tuate Saul kiangah tua teng a tapa David puaksak hi ci. Bang hanga hih Lai Siangtho mun pen ka lung ngaihngaih cianga pen, hih David kumpipa pen numei tawh, mizi tawh mawh inah tua a mawhna kisik kik ziau ciang baka, a kisik kik ziauna hang bek tawh Topa inah ka lungtuak a ci ahi loh lam maw. Tua zong a thupi hi mah. I mawh i khialhna bek i kisik ding pen Pasian deih mah lungtuak mah tawh. Hih pen ah bang mukhia ka hiam cih leh, dena Sia Maria mihoihpa zong hi leh tua bang mah. Tanglai siampi liante inah pen biakinn sungah pen tulai dan hi leh biakinn ah pen thungetna ahi zong, hunzatna ahi zong, na khempeuh zong hih ding mate. Ahi hangin ah tua Topa i deih huh kul, biakinn puak a kul, sum le pai tawh a nek a dawn huh kul mah tawh, a kha dam lohna pan, a taksa dam lohna pan huh kul khat a huh loh ciang pen tua siampite, Levite maw, Lai Siangtho mihoih cia na gen vet lo e mah tawh. Tua hi cianga Lai Siangtho pen Jesu nungzui nasem Pasian lungtuak David te hi, Sia Maria mihoihte ci ka gen nopna pen, amau pen bel mi khat bek tawh zong mah tawh, mi khat bek bek tawh zong pen amau Pasian na sem mah tawh. Inah gen nopna pen mi tampi mai bekah Pasian nasemte hi lo. Kuama theih loh kawmkal mi khat bek tawh zong a neihsa uh tampi, a tuu a keel a late uh mah tawh, tuate tawh pen amau neihsa mahmah tawh veina tawh kuan khia ngiat e. A pumpi a hun pia mate, a pumpi a hun pia, a hun pian tua ban pana a neihsa teng tawh pen Jesse in a tapa sawl khia mawk ahi ve. Tulai khawng hi leh bel, love gift tua zang kipia kei leh, vanleng sap hong kisik kei leh mah tawh, ahi kei leh, tun gentehna i khua sungah khawng cina om dinah, veh kul, huh kul, biakinn tung lo, nupa kikal dam lo maw, taksa dam lo maw, nek le dawn nei lo zawng maw, bang liam ma thei kha mah tawh. Tua bangte gentehna dan hi leh pen amau pen tuate kiangah kong paina om kei zong, tua ahi zong ci lo mate, amau neihsa mah tawh kithawi hi ngiat mate. Tua hi cianga lai, bang hanga Pasian ka lungtuak pa, bang hang ci lo thei ding. Tua mi tampi mai-a, tulai pau hi leh bel mi tampi mai-a Pasian nasem ding, thugen ding, lasa ding zoi lo mah tawh. Hih mi khat bekbek tawh pen a neihsa tawh itna veina tawh kuan khia ngam mah tawh. Itna kisam hi, ka gengen mah bang. Itna mi khat khamangthang khat i mat nadingin, khamangthang khat dam ding biakinn tung nadingin ah pen i neihsa mahmah tawh itna lakah i hun pia, i thatang pia hi leh mah tawh. Tua bang mite pen Pasian ka lungtuak a na ci pan ahi ve, hih David kumpipa maw. Inah tua khat mate, amau neihsa tawh a hun pia mah tawh. Mi tampi lo, biakinn sung zong lo, a inn vuah maw. Mi khat bek tawh Mi na sem maw taw. Pasian na kisem. Tua ciangah bang hi lai hiam cih leh, tua David kumpipan pen tua banga a neihsa lamsa teng tawh bang ia hihna ngawnah amah leh pan langdo lai mate. Ahi hangah aman pen bel ka Topa ka cia maw taw. Nang pen kei thunget hanga gentehna tu lai pau le kei thunget hanga dam, kei kong huhsa hanga hi ciang tung hi teh ci peuhmah lo maw taw. Lang panpan mah ta leh amah kihemhem kihem in tai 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 maw taw. Tua hi ciangah Pasian mai-ah pen hih David kumpipan pen kei Topa sathau nilh pa hi ing. Kei kumpi sathau nilh ing ci lanlan lo maw taw. Kisa thei lo. Mite neih ngam loh khawngah tua amah a dodo pa hi zahtak kitak ding khawng om lanlan lo maw taw. Inah amah zaw kiniamkhiat zaw inah kihemhem kihemhem hi ciangah pen hih munte ah pen Pasian na lungdam lo maw taw hih David kumpipa tungah maw. Tua bek tham lo inah pen Saul kumpipa leuleu ciang hih nih hong gen kik pak leng. Saul kumpipa hun lai leuleu ciangah pen meigongte ahi zong tagahte mizawngte le lungkham mite na hih Saul kumpipa pen i zui kici lo maw taw. A Lai Siangtho sung pen hih David kumpipa pen leiba neite ci maw taw. A mi cimawh tengin zui mawk ahi ve hih kumpipa pen. Tua hi ciah i nuntakna sungah pen makai i sem a i sem kei zong thu-um mi khat hi leh Pasian sapsawl mi le bangbang dinmun i dinga zong ahi zong inah pen kei pen meigong tagahte belh theih mi ka hiam, mizawngte belh theih mi ka hiam maw taw. Hih Samaria numeinu bang inah, Samaria numeinu bang a kipampaih mi khat, a kihuai mi khat, tua nu a dia ka hun pia, ka neihsa pia, zumpih daipih ngam a mate. Topa Jesu hun lai zong pen hih Samaria numeinu zong gen pak leng pen tua lai khawng bel vanleng khawng zong a pai tam bel thei khang maw. Motorcycle khawng zang tham ding tua gam mual tung khawng a bel motorcycle khawng jeep khawng bel leng to vava ding um khol lo kai ve. Tua hi ciangah pen Topa Jesu ngeingei in pen bel mi khat bek mah tawh na na sem mate. Mipi tung bek, biakinn sung bekah Pasian na na sem lo. Mi tampi tawh bek na na sem lo, mi khat tawh maw taw. Tua hi ciangah hih David kumpipate zong, Samaria mihoihpate zong maw taw, amaute nasepnate pen Lai Siangtho mihoih cia ka lungtuak nasem cihte pen mi khat bek tawh maw taw, na a sem, mi khat bek tawh hun a bei, a sum a pai a kipiate cih maw taw. Hih pen a thakin tua kiphawksak nuam hang ei. Inah hih ka phawk ciangna pen bang phawk mahmah ka hiam cih leh Mizo gam om lai cih leh gen zel leng. Mizo gam pen nidang ka gen theih zel mahmah. Topan kha sungah pen na ten tlan kah nang ci ngiat maw. Tua hi ciangah tun Mizo gam sung pen Sia CK Khai hun za tung nidang zong ngai thei zel maw. Ei thu-um mite pen ci biakinn sungah la kideidan ci maw. I sih ciah han nangawn a kideidan ci maw taw. Inah ci tua a gen pen ken mansa lua maw. A gen pen mansa lua inah bang hanga mansa ka hiam cih leh nidang inah ka nusiatsa i Kawlgam lam ah ei zong gam khat gam nihna khawng zongah pen biakinn sung zong kideidanna tam peuhmah mate. Inah ei pen a lamlam diangdiang ei kilawp lua i cianga cih dan mah hun man ei zong kilawp ngiat. Makai ka sep sese lo hanga pen Pasian aw, nai kua a Kha Siangtho tawh kiciam kai leh kei Topan hong ngaktai lo maw. I Topan ngakta ci leh Pasian in kei pen nui ka tanu kei ngitsia hong tung baihsia cia Kha Siangtho lungdam ngiat dia ken feel ngiat kai cianga lawm ngiat e. Tua lawm ngiat kai cianga tua ka lawm ngiatna hanga tung baihna cianga pawlkhat Pasian nasemte bang bel thum nih vei, thum vei, li vei ding bang a nung lam a na tu in cia, ahi a maitana tu hi vet lo kei, hawlkhiatna ngah mun peuhmah ken. Inah tua ciangah pen aw bang hangah ei Zomite hi ci mawk hi a le. En Pasian nasepna pen kumpi nasem banga, kumpi na, leitung kumpi bang nasem banga pen ei i pawlpi tua dan om lo i cia gen hi ngei maw. Leitung kumpi nasem banga Pasian nasem i hia i pasa khawng i sep a sia mah i sep le pen a pawlpi mite khempeuh zahtak dinga ei le i kiguang masa phot maw taw. Tua pen hang pen kei ka innkuan sung tun zong Niangte a kipan hi le pasa tun ko bang thum le li bang om hi ta maw ko innkuan sung pan. Inah ko innkuan a deuh gen hi pai ngei maw. Tua i cianga aw tua le hi Lai Siangtho gen bang inah ei pen Samaria mihoih cin ka lungtuak nasem Pasian ci sung i pa tam. Pasian a phat nuam a pahtawi nuam a lawm mahmahte nangawn pen a mailam tut ding kiphal lo maw taw. Cian Mizo gam sung leuleu cia ben bang hiam cih leh nunga Sia Thang Khan Thawn hi ang pai siapa, hi teng ang pai pa, boring gen kom lai sia gente ang pai vaw Sia Thang Khan Thawn. Hi teng a hun hong zang ciute mate. Tua pen ken bel tua pa thu gen deih mahmah e. Lai Siangtho pen cih dan a hihte khawng Lai Siangtho sangah ka sin khat zong gen keng maw. Ina Topa in lah thu tek bangmah ka gen hi cin ah, Lai Siangtho pen i sim le i sim bang nuntakpih ding. I nuntakpih lo zong gen sawm lo mah, i hang ming cih pen i gen dan bang kei hoih pen ning a ci lo, zetna ah i lungsim tawh i gamtah i kampau mi khempeuh kipuk e. I hang kisikna takpi tawh ei Pasian kiang zuan. Mawhna pen mawhna mu thei, i hang zetna kuamah kiang kituk thei. Ka gen nopna kei hoih pen ning ka cihna hi kei mah tawh. Tua Sia Thang Khan Thawn in pen bang ci hiam cih leh, Sia Na Kap tawh pen ko bang ci ding a, i Kha Siangtho ten dan lettuih maw. Tua dan hi a, na panglang khat hong kibelh le na panglang khat dawh in ci-in ah, kei zong Sia Na Kap kiang ka panglang khat hong tum in ci-in deihtaka tum ci. Tua ciangah lang khat kitumsak kik, kidawh kik mate. A nih vua kha tentan kipia ngiat ci ve. Tua dan taktak amah pen, tua dan taktak mite bek mah mate ci mai nei, Lai Siangtho zong mi hoih na na ci pan e maw. Tua hi cianga hih sungah pen i tua David, Mizo gamte zong pen tua dan mah a pen amau hih dan a biakinn sung mi kidei dan vet lo. Tun kei bang siang gen leng, gam nihna ka tuna kipan meigong ka hih lam ko mi lak ka om ciang kithei pan e. Mizote lak a om ciang ei meigong hih zong kiphawk kha kei e. A hang pen amau a zite a tate uh a kituam neih lullul cih biakinn sung om lo. Tua cianga a hun zat cianga pen cihte siate a kuate a mawhsak hi lo ka, ahi lian ka gen. Tun zong Sia Lalte nong ka thugen na za inte maw, zuau i gen le gen lo. Ina Sia Lalte pawlpi koikoi a zonga pen siate hitaleh i sianute i siapate zonga pen amau pen hih dan ma ei mipi mah tawh gentehna bang kihawl banga le lawmta khat innkuan khat bang ei hang pulpit hong tun i ciang bel a tuam maw. Pulpit hong tuna thu hong gen le bel a sia hihna hong zang. Ei hang a pualama zong i pai cianga tua nungang pai bu pianin zong genin cin maw. Ei hang a pualam khawnga pen amau pupa kici mah tawh ei dana sia sia mah zong kici se lo. Ina ei mi lak khawng a bel i kikholhpih ngeingei, i lawm i gualte, lawm sia i cih theih lo, sia mah i cih theih lo, ei zian hi lua i ca tampi khat om e. Tua dante khawng sia sia mah ci kei le a lungdam pha lo khawng kituak kiukiu maw. Tua dan khawng a om ina ciang ken ka sanggam Pasian nasemte kiang bang ci ka hiam cih leh i mel theih i tanaute khawng pu aw, u aw, hong cite ding khawngin sia aw hong cih loh ciang khawngin peuh, pawlkhatte danin peuh, a sia, sia hong kicih loh khang peuh, bang ia na heh kha ding maw, tua dante hi lo ding. Eite pen tua dan dingte hi lo, mi mai limpha suah sawm ding. Tua Sia Thang Khan Thawn zong bang gen lai hiam cih leh, Pasian na ka sepna pen koi tanga le khat cia le a le, amah pen district a zong a makaipi maw, India gam a zong hi na, inn khawng phiatna khawng sem ina, hi i cia min sia hih lam zong thei lo e mah. Cih dan maw taw. Hi na ei tun bel siang gen leng gam nihna sungah bel tun siang gen leng tutphah zaw mailam kiawngsak den dan e, sia teng kua kikhawm kei le mai awng kei mate. A koi ci dan hiam, a maiteng kilau pong maw kei maw, ei mite kikhopna khempeuh en kawikawi leng maw lamdang dan maw. Mizo gam khawng hi le bel a lam a diang nuam a lawpte mai a om. A hianga pen cih cianga amau siate pen tung baih den aih cianga i tutna ngah lawm ngei lo e siate maw, a mai ngah lawm ngei lo. A hia a mai ngah keu le zong amau siate tutna ci peuhmah lo. Hih ka zi tutna zong ci se lo maw taw, ko siate tutna zong ci se lo. Kideidan nam vet lo maw, nuam ngiat. Ina sia Sion in tu zia hun zata gen dan mah na khempeuh amau pen ne khawm dawn khawm. Tun mizawng khat bang hih Mizo gam lam news en en ten na theih dih uh le pen mizawng khat a cimawh khat om le pen amau YouTube ah gen lian. Ni khata mi khat i inn khawng lam ziamziau. Mizote hi. Nuniangte pawl khawng neih thei tu le maw, Mizo gam lam news khawng neih ngeu le. Tua dana mite bel pang khawm ne khawm ngiat mah taw. A pawlpi sung zong tua bang mah. Ina hih Samaria mihoihte mah banga mah taw, a neih bangbang uh pen mi tawh ne khawm mah taw. Ina pawlpi sung khaw zong tua dan mah a i Mizo gam lam i om cianga i meigong takah kiphawk, na kiphawk lo. Siang gen leng Kawlgam mite la i om ciang bel meigong i hihna la kilang veuvau maw. Tua i cianga en tua bang cianga i meigonpihte kikhual ina i hih theih zah kihuai ci mai ne ei le in maw. Tua dan khawnga kihihna a hiang pen Topan pen eite pen a sia si ke khai cih dana i sih ciangin a piangthak lo pawlkhat pen hell gam a tung dih cia kidei dandan hun lo mah taw. A hell khuk a tung dingte i nuntak sungah zong khual ding tutpih ding e, a piangthak lote maw. Ina tutpih ding ina Pasian thu khawng genpih ngiat ding mah taw. Ina mi huai ngiat ding. Ina tua ciang i sih ciang zong tua dan mah a pen i hanah tua pawlpi tua pawlpi cina a pawlpawl nangawnah i han nangawnah kideidan lai ve maw. A Ahi hang Lai Siangtho sungah pen Pasian in hih David kumpipate zong, hih David kumpipa hi leh zong pen aman pen ahi pa zong pen a Saul pen bel amah a pawlpi mi zong hi lo dih, ka gam mi hi hi kei, ka pawlpi mi hi hi ci kei maw. Itna veina tawh a neihsa sum le pai sum a pai khia maw taw. Tua hi ciah i nuntakna sungah pen Pasian in mihoih hong cih nadingin ah pen pulpit zong thu gen ni, la zong sa ni, maw taw, zong piakhia ni, i thatang tawh sem ni, mi tampi mai zong Pasian na sem ni, mi khat bek tawh zong na sem ni, i neihsa sum ngam bai ngam kipiakhia ngam ni, i hun i thatang bei ngam ni maw taw. Tua leh Pasian mihoih hong ci dinga, a gilkial a dangtakte tawh Sia Suan zong gen maw taw. Zawnna cih cianga pen hih mi cidam lo pa pen zawnna cih cianga pen sum le pai zawng zong nei thei maw taw, dam lohna zawnna na khempeuh ah. Tua hi ciang tua bang i pan leh Pasian in mihoih hong ci a, maw taw, David kumpipa mah bangin ah, David kumpipa zong la tampi tak phuak ahi ve maw taw. La tampi tak a phuak hangin ah pen aman pen tua la phuah pen mipi mai bekah maw taw sa lo. In ah hih mi khat bek kiangah Saul dawi a lut, hih khanin lutpa David kumpipa tawh maw taw, a neihsa tawh sum a pai hun pian ah tua pa tung a late va sa, tam ngaite va tum maw taw. Tua banga a kipiakhia nuntaknate pen Topa na ei pen ka lungtuak nasemnu nasempa maw taw, ka lungtuak thu umnu thu umpa hong ci pan dinga maw taw. In ah Pasian na i sep veve, i pianthak veve, ei pen mi piangthak i khin le pen i vek khempeuh Topa pen ama nasem ding sapte thungetna tawh mapang ding om ni, piakkhiatna tawh maw taw, mapang ding zong om ni. In ah tua teng hi cin, tua tegel ang gen in cia ciangin ah na giluk kial lo ta na guai. Tua le gen khin vet mai nin maw. In ah Johan tua thumna ah singlamteh phung dong a tung, Jesu it nungzuipa le Jesu nu Mary maw, tua tangthu tawm kikum ni. A mun Johan a lian 19, a neu 25, 2, 6, 2, 7. Jesu, i vekin simkhawm ni maw? Jesu singlamteh gei-ah ama nu, ama nuno ahi Kolopas zi Mary le Magdala khuami Mary a ding uh hi. Jesu in ama nu le a it a nungzuipa a dingkhawm a muh ding ciangin a nu kiangah, "Nu aw, tua lai-ah na tapa om hi," a ci hi. Tua ciangin a nungzuipa kiangah, "Na nu tua lai-ah om hi," a ci leuleu hi. Tua ahih manin tua hun a kipanin nungzuipa in ama inn-ah Jesu nu Mary a kem hi. Hih tungah bang gen nuam ka hiam cih leh, hih Lai Siangtho zong Topa hong lahna sawt maw, kum 6 kum 7 pha a la zong phuak kei e, tu dong sak hi zo nai keng in ah. In ah hih tawh kisai bang gen nuam, singlamteh phung dong a tung nuntakna mate, thu um mite zong, Pasian nasem ahi zong, thu um mite, nungak tangval kuamah khempeuh i nuntakna pen hih tuna hih Jesu nu Mary le mate, Mary le nungzuipa Johan pen Topa Jesu leitungah hong vak lai-a pen, a nungzui mi tampi tak, mi tampi ama nungzui hong pai in ah, mittaw khelvai tampi dam, mawtaw natna dam om, dawi lutte a dam mi tampi om mate. Damna deih-ah a zui mite khempeuh, Jesu upna tawh a zui a pai mi khempeuh pen mi cina dam ziahziah mate. Dawi lutte, dawite hawlkhiatna lamdang tampi tak piang ahi ve. Tampi tak dam in ah, tua ciang ah Topa Jesu a lunggulh ahi zong, itna tawh zui ahi zong, damna ding a deih a zui zong, mataw, nungzui mi tampi om, ngasa tawh, mataw, ngasa tawn nga tawh, khomun nih tawh a vaknate zong om. Ama nungzuite pen, ama a zuite pen Topa Jesu in pen an ngawl tui ngawl a koih lo. A dam nuamte zong damsak takpi, mataw, na lamdang tampi bawl ahi ve. Ahi hangin ah tua banga a cina dam mi tampi takte le tua na lamdang bawla a na vakvakte tangthu pen Topa Jesu hong sih taktak ciangah singlamteh phungah pen tua mite tangthu khat zong kigen nawn lo hi ve. A hang pen tua bang mite in pen tulai pau le Topa Jesu pen bang tulai pau hi leh i nik le puan thak neih nading, ei kei leh nasep hoih ngah nading maw, cidam nading, hauh nading maw taw. Tua bang bek tawh zuite tangthu pen hih tengah kigen nawn lo maw taw. Topa Jesu tung pana an le tui nek ding maw taw, tua thupha a luang ding beka Jesu nungzuite pen a tangthu bei ta maw hi tangah. In ahi zonginah a Topa pen a sih ding laitakin a pen singlamteh phungah tua Topa Jesu hong sih ding cianga pen a taktak tu lai bang ngaihsun dih leng tun gentehna i siapa bang kithat ding kikhai ding. En va zui kei leng hih Hosanna pawlpite lo maw ci. A kipawlpihte nangawn ei nangawn kithat nuam ding maw taw. Ei hi leng kilau ding e. I siapa bang kiman kihen ding ngaihsun leng maw. Kizui ngam lo ding maw taw. Ei hanga pen hih Mary le nungzuipa Johan in pen a Topa tungah tua laitak amau an a duh mana zong a Topa zui lo. A damnop mana zong amau a Topa zui lo. Itna takpi tawh ka Topa a si ding hi taktak ta ci singlamteh phung tunginah. Tua bang hong tun cianginah Topa Jesu inah hih a nu Mary le nungzuipa kiang bang ci hiam cih leh a nungzuipa kiangah, tua ciangin a nungzuipa kiangah na nu tua lai-ah om hi. Hong bek kik mai dole Sia Piang hehpihna sawt 26na. Jesu in ama nu le a it a nungzuipa a dingkhawm a muh ciangin a nu kiangah, "Nu aw, tua lai-ah na tapa om hi," a ci hi ci. Hih munah bang gen nuam ka hiam cih leh Jesu pen sum le pai deih man ahi lo maw taw. Deih man ahi lo. Gentehna bang biakinn ah ciah lukhangnote zong, ei nupite zong, antang thungen ngente zong maw taw. Ei Pasian itna tawh kha mangthang a ding pawlpi a ding pai. I siaten zong, aw, i siaten zong hih nupite thupi si antangtang ciah i siaten zong hong pahtawi nading lamet lo lungtang cih nopna maw genna. Tuate sia worship makaite zong kuakua music tumte zong i siate zong kuan zong hong kipahtawitawi lo kha ding maw taw. Maipha zong kipiapia kha lo ding. Ahi zongin no Jesu neihna tawh music tuma maw taw. I hun i nih nai maw taw. Lauhuaina cih cianga tun antan thungetna bang tawh pen mi tampite beh antanga a si nangawn kiom ahi ve maw. Tua i cianga antanga kha mangthangte a dia thu ngenna i luangkham lianga i omna maw taw. Tua zong Jesu singlamteh phung tunna hi maw. Tua zong gen nuam i ngei. Tua i ciang hih bang mite pen Topan a khangtang thu laih mawk ahi ve. Siate pahtawi ding lam hi lo. Sawma khat khawng piakkhiatna khawng tampi pia. Siate pahtawi ding hanga maw taw. Mi pahtawitawi ding peuh lamet mana a piakhia ahi lo maw taw. Pasian itna tawh sawma khat pia. Pasian itna tawh piakkhiatna pia. Pasian itna tawh kha mangthang a di antang thu ngen. Pasian itna tawh damlote Samari mihoihpa banga va ngiat kan ngiat. Siapan nupite bel a cina veh dia zong a cih mah banga takpi mah Topan zong bei nang pia takpi hi maw ko nupite tungah. Tua in sum bek a kisam lai hong in a lianpi ka sepna ding inah. Tua hi inah tua bang mite pen singlamteh phung a tung nuntakna, Jesu singlamteh phung tawh a zui nuntakna maw. Tua bang mite nuntakna pen a nungzuipa kiangah tua lai-ah na tapa om hi. Aw, tua lai a muh ciangin ah a nu kiangah, "Nu aw, tua lai-ah na tapa om hi," ci. Tua i ciangin ah ta nei lote hi zong, tu laitakin tate itna ngah a kisa lote hi zong, zi nei lote hi zong, nungakpi tangvalpite zong ahi zong maw taw, pasal itna ngah lo, zi itna ngah lote hi zong inah hih Mary le maw taw, i Johan mah bangin itna tawh Jesu nungzui a thungetna, i nungzuih dan bel kibang kenteh, piakkhiatna tawh kha mangthangte ding, piakkhiatna tawh meigong tagah mizawng khalte ding singlamteh phung dong a pai zong om ni maw, antan ngiatna tawh pai zong om ni. Inah kibang ken cin maw Jesu singlamteh phung i zuatna. Tua bang mite pen hih tengah pen ama dinga pen tua lai-ah na nu om hi ci, nu cihte pen ei a dinga thu hong ngetngetsak ding nu maw taw. I nat i sat le hong kem hong khoi ding i nute, an hong huansak ding i nute, hong ngekbawl ding hong khoi ding hong kem ding i nute maw taw. Tua hi inah tua bang mite pen suan le khak nei lote ai dei zunga maw taw. A kuakua i ding Topan pen a nu bangah it ding maw taw, Pasian in mizat hau hi ci a gen nuam i ngei maw. Jesu singlamteh phung dong tung mite maw taw. Thupha lametna tawh, thupha tawh Jesu singlam, thupha tawh, thupha lametna tawh damnopna ngah nading maw taw. Tua bang lametna tawh tun zong nupite zong tua dan ma makai i hihna bek tawh ei Pasian nasem antang thungen hi lo a maw taw. Itna tawh veina tawh, i tate veina tawh, i pawlpi kha mangthang veina tawh maw taw. Tua bangah i kalsuan leh pen ei bangma i dam loh cianga Topa na i nu banga Topa Jesu itna khoina kepna zong ngah ngiat ding. Pasian ngekbawl i nute pen tate pen i neih loh man i tate pen kingekbawl nuam ngiat hi kuama khempeuh maw. I neih loh nangawn, khangluite pau le i pheisa lim nangawn ki-eu nuam maw taw. Tua i ciang nu itna, Topa na pianna nute itna za maw taw le Pasian itna i zong, Ei ngit ding Pasian a mi zatte hong huh ding panpih ding zong maw taw. A zat nop bangbang Topa in hong zang ngiat ding hi cih maw. Topa Jesu Mary khang tangthu kilaihna maw, tua ciangin ah nih sagihna pai kik ni. Tua ciangin a nungzuipa kiangah na nu tua lai a om hi, a ci leuleu hi. Ahi, tua ahih manin tua hun a kipanin nungzuipa in ama inn ah Jesu nu Mary a kem hi ci. Tua in ah Topa na pen amah itna tawh zuite pen nu itna bangin ah a nui thui muh takin ah a ut peuhpeuh zangin ah maw taw, tun kei bang hileh nungin ah khual ka zin ciangin ah Topa sawlna tawh khual ka zin ciang Pasian min a kalsuan, hua teng khawng ka va pai ciangin ah pen cih dan mah maw taw, i ka tapa ding banga ka tate hong kep hong khoi bang ding hong lunghimawh ngiat ding. Topa in mi zatna hau lo maw. A sum le pai zong an lim pen tui lim pen zong kipia maw taw. Jesu singlamteh phung zawt a itna veina tawh dam lote ding thu ngetsak, zan a kul hong zan kiak, an tan a kul a an kitang dam lote ding maw taw. Tua cianga tua bang ka kalsuan ciang kei nuntakna mahmah pen hih nungzuipa mah bangin a maw taw, kei nu banga hong kem ding hong kingek bawl ngiat hi mai maw, ka paina khawng zong itna Topa na maipha ngahsak ngiat in ah lettui a maw taw ka sin ngiat thu hi pah hi pen. In ah tua bangmah in ah ka tate bangmah in ah maw taw, hih banga bang ahi a i gim i tawl khawng bang ahi zong maw taw, i nek i dawn ding khawng zong maw taw, i tangsap sum le pai dei zong ah pen i tate in zong i nute pen ei i teek cianga tun i kum a tam ciang lunghimawh ngiat e maw taw. Tua ciang Topa in ei a ding a mi zatte pen ama min a ding kalsuan na le a mun a mual ang na koihsak hi mai vaw, lamdang lua maw. Tua hi ciangin ah hih tung tua i gen nop neunauna pen a tawpna ding tuan zun tan in ah i khang tangthu pen Topa in hong laih thei maw taw. Hauh, Pasian pen, Jesu pen i hauh nading i nget leh hauhna hong pia ding, damna na deih leh damna hong pia ding maw taw. Lungnopna i nget leh, upna tawh i nget leh hong pia ding. Ahi zongin ah itna tawh Lai Siangtho in bang ci cia, singlamteh phung zuihna naupangte a ding le het nungak tangvalte a ding maw taw. Nu le pate Mangpau zong siam lo ding, pil lo ding maw taw, siam lo ding. Ahi zongin ah i nu le pa pen zahtak hoih lo ta mah leh na zahtak uh a na it uh a Lai Siangtho in na nu na pa zahtak in pahtawi in ci. Na nu na pa it a zahtak a thu na man uh leh pen no zong hih nungzuipa Johan le maw taw Mary bangin ah Topa in no a dingin na khang tangthu hong laih a maw taw, Pasian thupiakte i zui a Jesu singlamteh phung a tung maw taw, mimal innkuan pawlpite i hih nak leh pen Topa in ah i tangthute pen mi tawh kibang lo hong lumlet ngiat ding, thupha hong pia ngiat ding hi maw taw. Cih leh tua dingin ah khat masa i genna pen Samaria mihoihpa mah bangin ah hih pen mi tampi mai bekah maw taw, Pasian nasem hi lo a mi khat bek tawh i neihsa tawh pia ngam mi maw taw, tua bang Lai Siangtho mihoih cih. Tua pen khangnote in zong na sangkahna uh a tua bang huh ding, panpih ding, sum le pai zong mi lunggim singim maw taw om thei ding, Pasian na i om omna kisem thei tek cih maw. Tua le David kumpipa zong pen numei tawh a mawh cianga tua a kisik bek zong hi lo maw taw, tua zong man mah, mawhna kisik man, Pasian ka lungtuang nasem cihte pen mi lungkhamte i bel thei maw taw. Ei khawng tun gentehna, ei thungente khawng genteh, HW makaite khawng, ko makai khawng in cin ko teng khawng tuam hi laulau kei leng kuaman zong sianggel i kim zong kibel a zong i kim kiang kitung a mel lo ding maw taw. Tua dan ahih ciangin ah David kumpipa mah bang mi lungkhamte maw taw. Mi lungkhamte, mi vakvaite i belh thei, i kiangah nuamsa mite hong zualsak thei maw taw. Tua banga Pasian nasem lungtuakte i hih nading, tua teng kideihsakna le maw taw kihanthotna in tua pen kei le ka innkuante a ding zong ka deih ngiat le ka tate kiang ka gengen thu ngiat hi maw. Tua pen i vek khempeuh a ding hi te nungta thei ding ah Topa in i tan ciat a dingin ah genkhelh thu lang maisak un la, i tan ciat mimal kim Topa in thupha hong piaksak ngiat ta hen. Tuna tawpna thungetna ding siapa thupha piakna le Nu Dim Boihte piakkhiat an kuanga ding tawh i siapa in, worship la maw. Hih worship la pen nungak ka khualzinna pen kong lunggulh hi cih la kisa in ah, hih la hoih sa lua ka khitui luangluang kei, bang koi bang la le za ngei veng aw ka ci in ah, ka kankan le hia lawmte na thei peuhmah in ah tua la tawh,